kui me räägimegi siis õhuelementist ja veeelementist, et ongi natuke sellised mullid nagu vees. Ja mullid vees võivad tekitada hästi palju sellist mängulisust, et kui ma sageli Hawaii delfiinidega ujusin, siis delfiinid ju tegid kogu aeg, mängisid igasugused mullid ja asjad lasid õhku. Ja ma mäletan ühte korda, kui ma olin siis vees ja see üks delfiin lasi hästi sellised pisikesed mullid ja kui päike siis nendest mullidest nagu läbi läks, siis need tundusid nagu teemandid seal vees, kuidas nad nagu sädelesid, et kuidagi see, kuidas see päikese kiirgus seal nagu siis murdus. Ja nüüd ongi, et kuidas see küps naiselikus ja siis samas ka see lapselik mängulisus, mis siis selle õhuelementiga ka siin vees nagu toimub, kuidas need koos saavad siis luua, et see neli on ka siin sees, on ju 14, seda põnevat transformatsiooni. Aloha, imelised kuulajad ja vaatajad teisel pool ekraani. Minu nimi Krista Rallaks-Meditton tulemas eetrisse imelisest Texasest. Ja ma kutsun ennast uue aja coachiks, kes usub, et meis kõigis on olemas aarete laekad ja kui me need avame, saame hakata elama oma unistustel või iseenda tingimustel. Ja täna ma mõtlesin lihtsalt eksprompt sellisel kujul teha sellise sooloepisoodi ja sellel aastal ma arvatavasti teengi ka rohkem sooloepisoode. Eelmisel aastal tõesti nii tihedalt ja nii palju oli episoode jäänud ette lindistatud, et tõesti tekis natukene ka selline, kuidas öelda siis, ekstra tagavara ja mõned episoodid olid tõesti nagu väga kaua ootel ja läks väga kaua aega. Ja sellel aastal nüüd need tagavarad hakkavad vaikselt otse saama, et siis vaikselt jooksvalt siis toimetadagi. Ja minu selle aasta peamine fookus ongi tegelikult hästi kõvasti tugevalt ehitada üles oma siis Wildwiti äri infrastruktuur, nii et ma saan selle tööle sellisel kujul, et mul tõesti väga ise pole vaja enam nende asjadega toimetada, et ma saangi lihtsalt olla olemas siis inimestene selles programmis coachina, et muud asjad kõik siis on optimaliseeritud ja maksimaalselt automatiseeritud ja abilised ja kõik siis toimetavad sellega seonduvalt. Nii et sellepärast ma mõtlesin, et ma teen siia aasta alguses, et nüüd Katrin Haiba siis jagas ilusti astroloogilist lähenemist. Paljud teist ei tea, et ma olen aastaid tegelenud tegelikult ka uue numeroloogiaga. Katrini teises episoodis ma natukene ka jagasin oma siis mõtteid, mis see endast täpsemalt kujutab. Aga täna ma mõtlesin, ma lihtsalt niimoodi otse põhimõtteliselt jagan, kuidas selle asjaga saab tegeleda. Ja eelmisel aastal oli, see oli juba vist üleelmine aasta, me mäletagi nii, aastat lähevad nii kiiresti, oli mul siis esmakordselt, ma viisin läbi siis uue numeroloogia kursuse, mida on kõigil võimalus ka praegu tegelikult osta meie e-poest, et ma panen siia alla, pärast siis ka podcasti alla selle linki, et saad siis uurida täpsemalt, mis see endast kujutab. Ja uue numeroloogia siis erineb tavanumeroloogias sellepärast, et ta vaatab üldse numbreid natukene teise nurga alt, ta kasutab mõningaid siis numeroloogia põhiasju, aga see, kuidas ta neid numbreid ka tõlgendab, on natukene teine, et see on ka võibolla osaliselt seotud siis ka uue aja dimensioonidega. Uues ajas on siis 13 peamist dimensiooni ja praegu siis terve maailm tegeleb sellega, et kõik need dimensioonid siis läbi käia oma kehas, meeles ja vaimus ja jõuda 13. dimensiooni, kus siis tegelikult liituvad siis meie isiklik eluülesanne ja meie globaalne eluülesanne. Ja see on kõik hästi põnev. Ma olen energia asjadega tegelenud nüüdseks võib öelda juba 25 aastat täiesti niimoodi teadlikult ja inimestega tõesti hästi intensiivselt ka siis viimase vähemalt 20 plus aasta jooksul. Ja see on väga põnev maailm ja ma olen sellega väga ühenduses ja kui keegi soovid teha mingid sügavamad tööd ise endaga, siis võibolla mina olen just see sobiv coach sulle, sest tõesti ma näen ühendusi, ma tunnetan ühendusi ja ma saan ka võibolla sellist infot, mida võibolla sükke tava coach
coach või psühholoog või psühhiaater sellisel kujul ei saa. Ma ei tee neid maha, aga lihtsalt need lähenemisviisid ja inimestega toimetamine on siis natukene teistmoodi siin uues energias. Ja nüüd, kui rääkida siis aastast 2022, et kui me paneme siin nüüd kõik need numbrid kokku, siis nagu te teate numeroloogias, me lihtsalt liidame siis numbrid seni kaua, kuni tuleb siis ühekohaline number ja kokku tuleb siis meil ilusti 6. Nüüd enne, kui ma lähen selle 6 juurde, vaatame natuke tagasi number 5, mis on siis eelmine aasta 2021. On ju. Nüüd 5 on selline suur transformatsiooni aasta ja see on tegelikult dimensioonides on ta ka siis uues energias nagu tuleelement. Ehk siis ta põletab ja raputab kõike, mis ei toimi, ei teeni enam, kas meid ennast või ühiskonda või mis iganes. Ja kui te nüüd vaatate tagasi ka, kui palju oli üle maailmselt näiteks tulekahjusid, kui palju oli erinevaid siis looduskatastroofe, see on ikka täiesti meeletu, mis toimus ja ka igasugused sõdade teemad ja nii edasi, tõesti maailm on täiesti pea peale pööratud praegu mainimata siis siin viiruseid ja muid asju. Ja nüüd alati number 5 on see, mis tegelikult siis ta puhastab siis ära seda, mida ei ole vaja või need inimesed, kelledel on siis vaja reseti, nendeni ta jõuab. Meil oli ka nagu selles mõttes väga suur vedamine, et meil siin Texases tornado pani mõlemalt poolt maja kuskil 20 meetri raadiuses siis ümbert mööda. Inimeste siis majade katusid lendasid, osadel olid puud sisse kukkunud ja päris kõvasti laamendas. Me olime ilma elektrita 36 tundi ja see andis sellise väga huvitava perspektiivi, et tõesti kui isenesest mõistetavalt me tegelikult võtame siis elektrit, et okei, kui sa oled väga soojas kliimas ja elekter põhimõtteliselt siis ei toimi, siis kui sa elad ruumides, milles on siis õhukonditsioneer kogu aeg sees, siis ühel hetkel ei toimi enam. Siis ühel hetkel veepump jääb seisma või siis ei tekita enam soojavet ja kui veepump täitsa seisma jääb, siis ei saa ka toalett enam minna. Ja rääkimata siis külmkapist halvaks läinud toidust ja kõigest sellisest muust on ju. Et me võtame tegelikult kõike elektriga seonduvalt väga isenesest mõistetavalt ja seal hulgas loomulikult ka internet. Me proovisime palju asju saada siis korda läbi telefoni, aga see on ka oma ette toimetamine, et kui on eriti seal mingid suuremad gruppid ja sa pead seal toimetama, et siis selle telefoni otsas seal on päris keeruline. Ja nüüd me oleme liikumas siis aastasse numbriga 6 ja uues energias siis number 6 tähendab tegelikult naisenergiat, voolamist, emotsioonidega siis silmitsi olemist ja sellist ka usaldust elusuhtes. Ja 6 on täisvõimsusel siis ka vee element. Sellepärast mul ka täna selline vee taust on, et siis toetada selle number 6 siis elementi. See on ühenduses ka meie sisemise naiselikusega, pole vahet, kas sa oled mees või naine. Sisemine naiselikus on sellel aastal täisvõimsusel enda siis energiatega just selles võtmes, et ta saaks rohkem tähelepanu. Enamus inimeste siis sisemine naine tuleb, soovib anda mingi sõnumi ja see inimene ei ole siis kodus, et sisemine naine tuleb, tal on mingi idee või intuitsioon või mida iganes koputab uksele ja kedagi pole kodus ja ta jätab võibolla siis faksi või kirja ja tuleb järgne kord tagasi, ikka seda kirja ei ole võetud ja käib võibolla seal päris mitmeid kordi, siis vaatab, aga mis mul on mõtet siia tulla. Ja ei tulegi enam. See tähendab meie see intuitsiooni hääl keerab ennast ise maha. Ta ei taha seal olla, kus teda ei oodata. Nüüd minu vahe on see, et kui see sõnum tuleb, siis ma olen juba enne olemas, ma avan ukse, mul juba teekann susiseb, mandliküpsised, need valgiti omad juba ootavad on ju. Ja ma olen valmis, mul on suur märkmik kõrval ja ma ootan, millal ma saan siis need sõnumid vastu võtta. Ja kui ma olen need sõnumid vastu võtnud sisemiselt naiselt, ma tänan teda, ma olen väga, väga üli tänalik talle ja siis me hakkame toimetama koos sisemise mehega, kes saab siis aidata mul need siia reaalsusesse tuua. Tema teab struktuure, süsteeme, mida on siis vaja tegutsemiseks, et toimetada.
Ja sellises järjekorras need asjad käivad, sisemine laps saab siis toimetada ja toetada kõike seda. Nüüd sisemine naine ja sisemine naiselikus saab kogu oma info siis üldkvantväljast. Ta saab selle info sealt, kus on sinu kvantväli, sinu unikaalne väli ja ta saab ka sellest üldkvantväljast ja kui sul on konkreetsed siis küsimused, Ja kui sul on veel ka kavatsusküsimused, siis tema jaoks on see nagu kelluke, et keegi helistab, et okei, Kristal Raal on praegu vaja aprilli kuu siis nii ingliskeelsesse kui eestikeelsesse gruppi, võt täpselt nii palju inimesi ja siis hakata nagu toimetama, et mida siis selleks vaja on ja kuhu vaja liigutada ja kuidas Kristalit ühendada õigete inimestega. Nüüd siin aastal 2022 on kõige keskel number null. Ja see nüüd tähistab tegelikult seda sisemise naise tühi ruumi. See tähendabki seda, et ta tahab lihtsalt olla, ta tahab mitte midagi teha, ta tahab lihtsalt lill olla, mitte kuhugi tormata, mitte midagi teha, lihtsalt olla. Ja võibolla kui võimalus on ka vastu võtta mingit poputamist, kas massaasi või no, mis iganes võimalus on. Ja see, kui tal on see võimalus olemas, siis need sõnumid, mis tal on jagada, need hakkavad tulema kiiremini võimsamalt ja palju nagu siis toetama siis seda loomist. Nüüd kui seda tühi ruumi ei ole, kõik on täis pakitud, kalender on täis pakitud, ka puhkuse aega või nagu siis Brendon Burchard ütleb, enda täitmise aega või graafikut ei ole, siis tal ei ole kuskile ruumi tulla, tal ei ole kuskil ruumi mõtiskleda, tal ei ole kuskil ruumi tegelikult toimetada. Ja seepärast on oluline, et kas või isegi kui see on 5 minutit päevas, et sa võtad sellel aastal lihtsalt seda tühi ruumi sellise luksuse iseenda jaoks, mis iganes moel see siis on. Ja nüüd see null istub siin mitme kahe vahel, et 2 on ees ja 2 kahte on veel taga. Ja nüüd, kui me vaatame ka siis selle koha pealt, et vasakul pool oleks siis rohkem nagu siis see mineviku teema, keskel nagu olevik ja siis edasi siis tulevik, siis tegelikult on ta vist nagu teistpidi, aga tegelikult ei olegi vahet kumba pidi, sest mõlemal pool on siin praegu need kahed ilusti nagu olemas. Ja 2 sümboliseerib uues energias mees-naisenergiate koostööd. Ja see ei saa sündida ilma selle tühi ruumita, et kui sisemine naine ei saa tunda ennast vahepeal lõdvestunult ja siin ma mõtlen ka mitte ainult, et kui sa oled naine, vaid ka kui sa oled mees, sul on vaja vahepeal lõõgastuda, vahepeal lihtsalt juhe seinast välja tõmmata ja vahepeal ollagi ilma Facebooki, Instagrami ja ma ei tea millet aina, lihtsalt olla tühi ruumis, keegi ei saa sind kätte, sa lihtsalt oled omas tühi ruumis, mis iganes kohas või kus kohas. Ja siis, kuna neid on 3 kahte, see tähendab 3 korda võimendatud sisemise naiselikuse ja mehelikuse koostööd. Ja kui sa need nagu siis töösse paned, kui sisemine naine annab sulle need sõnumid, siis sa saad panna kokku sealt ilusti siis, mis on järgmised sammud ja hakata tegutsema. Ja siis on tegelikult vaja ka tegutseda, et nagu ma siin just jagasin eelnevas podcastis, selle tervise taaskäivituse siis väljakutse loomisest, kuidas see käis, mõte tuli ja siis tuli sisemine meespartale, et okei, selleks on meil vaja Facebooki grupp teha, Zoomi link teha, jagada seda e-mailides, jagada seda siin ja seal ja siis need asjad nagu siis ilusti töösse saada. Ja siis oli minu oluline osa siis füüsilises kehas, maisuses, siis see põhimõtteliselt töösse lükata ja need inimesed siis kokku saada ja see asja ära teha. Ja nii see sai tehtud ja nüüd on siis ka loodud eraldi uus toode, mida iga inimene, kes vajab siis väikest boosti ja no 20 eurot ikka on, et enda tervise eest hoolitseda, kuni 1. veebruarini saab seda ju kasutada sellise hinnaga, pärast siis natukene hind tõuseb. Aga nüüd, mis ma siis mõtlesin, et ma käin ka läbi, et Katrin siin andis teile ilusa külluse spikri ja mina annan siis uue aja numeroloogia sellise mõnusa spikri. Ja kuidas siis saate toimetada sellega on, kui te võtate nüüd siis oma siis sünnikuupäeva, minul on ta siis 7. mai 76, liidate selle kõik kokku, siis lõpuks see viimane arv on siis üks väga oluline arv, minul tuleb ta siis kokku 8. Ja nüüd, kui ma võtan, et tänase aasta või selle aasta number on siis
kuus ja ma nüüd liidan selle kaheksa ja kuus kokku, siis tuleb siit ju on ju 14 ja see kokku on tegelikult ju viis. Nüüd ma saan veel vaadata eraldi siin nii seda ühte kui nelja, kui siis ka viit on ju. Ja üks on siis uues energiast on natuke selline küpsev mees energia, et ta ei ole veel küps, et ta on natuke siuke printsi energia. Ja see on ka natuke siuke pirtsakas mees energia veel. Ja neli on tegelikult looming ja äri ja igasugused sellised asjad. Ja nüüd ongi, kui see küpsem mees energia saab siis toetada seda imelis siis loomingut ja äri ja nii edasi, siis tuleb sealt suur transformatsioon. Ja nüüd see number viis ei pea alati tähendama siis ka, et umbes ongi, et kogu elu põleb nulli. Aga tõesti, ta näitab siin, et minu sellel aastal on siis rohkem veel transformatsioone, mingisugused vanad süsteemid, mis enam ei toimi või ka vanad ühendused, mis ei toimi, kindlasti puhastatakse, mingisugused infrastruktuurid ka, mis enam ei kanna, need tuleb nagu lahti lasta ära siis puhastada ja tuleb ehitada uued. Ja seepärast kõik see, mis ma ise ka tunnetan, et ma siis omalt poolt juba teen, see toetab väga hästi siis kõike seda, millega ma juba toimetan. Ja viis on ka selles suhtes hästi huvitav, et ongi, ta loob seda teed nagu siis kuuendasse minekuks, et järgmisel aastal nüüd ka, kui ma olen ilusti ära puhastanud ja tõesti sealt fööniksina, sealt tuhast üles tulnud, siis see vee element, kuhu ma siis järgmisel aastal edasi liigun, saab siis toimetada ja saab sul siis tekitada mulle seda voolamist ja kergust ja tuge ja kõike siukest usaldust ja siukseid asju, rohkem delegeerimist, kõik asjad selleks ajaks peaks olema juba süsteemidena nagu paigas ja töötama siis minu heaks, nii et ma saan veelgi rohkem siis fookuse panna sellele, mis mulle väga suurt nagu siis naudingut pakub. Et siukene ehe näide. Aga nüüd ma mõtlesin, et ma käingi läbi siis kõik need numbrid, nagu te teate, on siis 9 põhinumbrit ja lisaks siis käin ka läbi numbrid siis 1 kuni siis 7 ja 9, 8 juba siis oma puhul käisin läbi. Et kui sa siis võtad oma sünni kuupäeva, siis mis kuupäeval, mis kuus ja mis aastal liidad selle kõik kokku, siis sa saad oma selle põhinumbri ja nüüd liida siis sellega see selle aasta number. Ja nüüd, kui sinu põhinumbriks tuli kokku siis 1 ja selle aasta number on 6, siis siit tuleb kokku siis 7. Nüüd see 1 põhinumbrina ongi siis küpsev meesenergia. Ja nüüd, kui see on koos siis voolamise sisemise naisega, siis siin võib natuke tekida siukene ärritus, kuna kuus on siis hästi selline voolamise sisemise naise ja selline lase mul olla natuke energia ka. Aga kokku annab ta 7, mis tähendab seda, et siin on ikkagi ka see mees-naisenergia koostöö. Ja kui sellega ilusti hakkama saab, siis see 7 on tegelikult sisemise mehe number ja ta hakkab looma ja toetama siis imelist loomist ja samas ka sellist vundamendi ja maaelementi siis paika saamist. Ja nüüd ongi, kui sul on ees see aasta ja see kokku see number tuli 7 siin, ongi aeg mõelda, et okei, mida ma saan teha veel paremaks siis oma finantsidega, kus ma saan lisa küllust juurde võtta, mis on mu talendid, kuidas ma saan neid talente rohkem töösse panna. Mis on veel võimalused, kas ma olen juba ära teinud näiteks oma päranduse, oma testamendi, kõik sellised asjad, mis on natuke siuke paperi ajamine, bürokraatia, võib-olla mingid uued dokumentid vaja teha, mis iganes. Kõik siuksed asjad võiks siis korda ajada, sest mida paremini sa nad siin korda ajad, seda paremini, kui järgmine aasta tuleb 8, seda rohkem ka küllusti võimalusi see sulle toob. Nii et väga-väga põnev aasta. See number 7 tähendab ka seda, et sa võiksid panna rohkem fookus siis oma tervisele, seal hulgas ka oma keha, nii-öelda treenimisele, toitumisele,
Ja kui sa ei ole veel näiteks läbi teinud ei tervise taaskäivituse väljakutset ega siis ka Wildfit 90, siis sellel aastal, kui sa teed seda, sellel on eriti võimsad tulemused, sest siis ta lükkab sul täiesti seest nagu välja kõiksugused ka ütleme biokeemilised takistused ja mustrid vajuvad sellega kokku. Nii et tõesti siis see kaheksase küllus see saab nagu täie rauaga siis rauda anda järgmisel aastal. Nii et mõtle selle peale, võta minu köhendust, kui see peaks olema sinu jaoks praegu sobiv. Nüüd, kui sinu siis sünnikuupäev kokku tuli number 2, siis nagu sa mäletad, see oli siis mees-naisenergiate selline koostööenergia ja 6 siis selle aastaga kokku on 8. Võt see on tõeline küllusaasta ja siin ongi see 2, ongi siis see mees-naisenergia. Ja kui need veel siis teevad koostööd, eriti selline usalduse energia, oma emotsioonidega ühenduses olemise energia ja kõik need asjad sükkene tõeline nagu lased nagu minna, et ka kontrollil nagu ja lasedki nagu küsidagi võibolla, et mis see minu siis ülesanne siin olla on ja kuidas ma saan siis jagada oma kinke ja oma siis talente. Ja selles küsimuses ja ka siis selles koostöös mees-naisenergiatega, et tõesti kui see idee või mingi asi tuleb, see kohe töösse panna, siis on raudnael garanteeritud, et sealt tuleb küllust. Ja kui ikkagi ei tule, siis võibolla tõesti minna sügavamale tasandile, juuretasandile, et mis on siis need kas sõnad, mõtted või uskumused, mis siis hoiavad seda küllust ikkagi veel kinni. Ja nüüd siis järgmisena number 3, kui sinu sünnikuupäev siis tuli kokku 3. 3 on nüüd selline 3 ainsuse number uues energias, et see ongi tegelikult siukse sisemise pere täielik nagu aktiveeritus number, kus siis sisemine laps, sisemine naine, sisemine mees arhetüüpidena teevad omavahel koostööd ja kui me nüüd lisame siia ka selle 6, siis ta tegelikult kokkupanduna tuleb 9, mis on uues energias tuleelement ja ta on isikliku eluülesande või eluülesannete siis aktiveerumise number. See tähendabki seda, et kui sa oled siiamaani töötanud 8-5 ja oled vihanud oma tööd, siis on vaja maha istuda ja mõtelda, et mis mulle tegelikult meeldib. Mis on midagi sellist, et kui ma hakkan seda tegema, aeg kaob ära ja midagi, mida ma naudin või mida ka minu lähedased on annud tagasi siit, et vau, sul tuleb see nii loomulikult ja lihtsalt välja. Ja siis panna sellele nagu fookus. Kui sa ei tea, mis see on, siis ma just vaatasin ka Brendon Burchardi Eesti lahedat videot, siis minu soovitus on lihtsalt nii nagu temagi soovitab võtta näiteks aasta aega selleks, et avastada, mis sulle siis meeldib. Ja kui sul ei ole võimalus sellest 8-5 tööst veel praegu lahti ütelda, kasuta seda võimalust, et sellel vabal ajal siis proovida neid erinevaid uusi asju. Mina oma elus olen tõesti seina asju proovinud. Kas siis vastavalt vajadusele või olukordadele on erinevad asjad tulnud. Ma olen isegi olnud juustuletismüüja, mul on olnud oma koristusfirma Norras, on ju. Ma olen proovinud keraamikat teha, ma olen maalinud, ma olen luuletanud, isegi luuletusi on avaldatud kuskil. Ma olen kirjanik olnud, ma olen ajakirjanik olnud, mul on oma raadioshow olnud, kahes raadios Eestis, paljud ei tea seda. Ja ma olen tõesti hästi palju asju nagu proovinud, et selgitada välja, mis on see minu geeniuse tsoon, kus mina siis täiesti nagu õitsen. Ja minu elus oli ka siin, mul ei kohe lausa see 9 tõmbas, nagu mul tundus nagu mitme aasta peale, kui mina tulin tagasi Eestisse, siis alustasin aura transformatsiooni siis toimetamise selle maale toomisega, võt siis minu see individuaalne eluülesannete siis platform ja ka see dimensioon aktiveerus. Ja seal, mis veel siis juhtus ja võib ka sul juhtuda, on see, et hakkab ära puhastama inimesi ja asju, nii nagu siis number 5, et see 9 läheb vee sügavamale. Mina tol hetkel käisin ka Hawaii'l ja ma sain siis kogeda täiesti elusat voolavat laavat, mis on ju tegelikult vedel kuldenergia, siis olles selle laava
siis lähedal, tõesti ma olin väga lähedal, mingi meeter sellest teemal, siis kui ma tagasi Eestisse tulin, see puhastas mu võrgustikust 20 inimest välja ja puhastas minu siis eluülesandest välja ühe süsteemi, mis enam ei helisenud ja ei olnud ühenduses minu eluülesannetega. Kuigi mulle tundus, et oli ja ma olin selles väga hea, siis see puhastus oli vajalik selleks, et ma liiguks edasi ja tekiks uus eluülesande sektori avaldumine, milleks oli siis pärast veeteraapia siis väljaarendamine, millega ma siis alustasin sügavamalt tegelemist just siis ka Mehikos, kus ma siis jõudsin sellega täitsa viietärni hotellidena nagu Four Seasons ja St. Regis ja Boutique Spaad ja pakkusin seal siis seda oma veeteraapia teenust, et nagu täiesti crazy, et üksik Eesti naine ja siis keset Mehikot pakkub midagi sellist täiesti legaalset, kõik paperid, asjad, firmad, kõik olid olemas. Ja nüüd väga-väga põnev ja see nüüd samamoodi, kui me liigume edasi kümnesse, mis on siis, kui sinul tuli siis oma see põhinumber kokku 4 pluss siis 6 praegusega, siis tulebki kokku 10, 10 on natuke selline jackpoti number. Ja see on jällegi V-element ja nüüd 4 on siis kõik see looming ja äri ja siis paned kokku sealt selle naiseliku intuitsiooni, kulgemise, tühiruumi, usalduse, siis tuleb kokku 10 ja 10 on sellepärast natuke selline jokker energia uues energias. Et ta on küll tegelikult üks on ju, aga kui ta kokku annab 10, siis ma tavaliselt hoian teda 10, sest üks on siis see meesenergia, 0 on naisenergia ja ta ongi nagu toetatud omavahel sellises koosloomises. Ja siin ongi, kuna see 0 on ka siin olemas, siis see on aasta, kus võiks võtta ekstra aega oma selleks tühiruumiks. Tõesti, see lihtsalt olemine, lihtsalt eemaldumine, lihtsalt selline endale retriit, et see aitaks hästi palju ka sellel siis meesenergial küpseda ja ka nendel loomingu projektidel siis paremini siia reaalsusesse manifesteeruda. Ja nüüd järgmisena, kui sinu siis sünnikuupäev andis kokku 5 pluss 6 on 11, see on ka natukene selline võimas number, et siis on meil 2 ühte seal kõrvuti, see on topelt siukene meesenergia, mis kokku annab ju 2, mis on siis ikkagi see mees-naisenergiate koostöö. Ja kui nüüd minna tagasi, et siis see 5 jällegi see puhastus, sügapuhastus ja nüüd kuna ta on siin otse selle 6 kõrval, 5 siis see tule energia, ta võib päris kõvasti nagu asju siin sellel aastal keema panna, selle vee keema panna, sisemise naise keema panna ja samas sellest siis tuleb ju välja natuke see mitte küps veel meesenergia, nii et siis sellega ka nagu siis toimetada. Ja lihtsalt tagasi minnes, et kui me alustasime number 1, 1 plus 6 kokku oli 7, 7 on see täiesti küps meesenergia, 7 on see küps kuninga energia ja kui sul neid elemente veel oma elus ei ole, siis küsida, et kus on minu need küpsed kuningad. Ja kui mina hakkasin seda küsimust küsima, et oh my god, kui palju küpseid kuninga stiilis mehi hakkas tulema, siis minu reaalsusesse seal hulgas ka Michael, kes on minu abikaasa. Ja siis see 2 ongi mees-naisenergia koos toimetamine ja loomine ja siin ongi nüüd natukene tuleb nagu ettevaatlik olla, sest see ebaküps meesenergia, kuna seda on veel ka 2 korda siin, siis ta võib natuke rabistaja olla ja natukene võib-olla liiga vara kuskile minna või liiga, nagu ongi, et ta natukene nagu nihkes, et ta ei ole päris nagu selles õiges ajas õiges kohas, et tuleb siis nagu üle vaadata ja olla tähelepanelik. Ja siin ongi ikkagi, kuna see aastanumber on 6 sisemine naine, kui sa oled temaga ühenduses, siis tuleb ikkagi see tasakaal ilusti ka. Ja nüüd, kui sünnikuupäev kokku oli siis 6, siis on sul topelt 6 ja 6. See tähendab seda, et sellel aastal tõesti hästi sügavuti panna siis rõhku oma sisemise naiselikusega tegelemisele. Kui sa oled mees, siis vaadata näiteks üle sellised asjad, kus ma olen haavunud ikka veel, kus ma olen kibestunud, kus ma ei ole leinanud mingisuguseid asju või üleminekuid ja tõesti anda oma tunnetele voli, lasta nendel pisaratel voolata, pole vahet, kas oled mees või naine, samamoodi kui tõesti on vaja midagi leinata, et lase sellel juhtuda, lase selle toimuda, lase kõigel sellel vanal siis jamal ja veel endast nagu välja liikuda.
Ja kokku tuleb see 12, mis on siis, üks on siis küpse meesenergia, kaks on siis mees-naisenergiate koostöö, mis annab kokku siis 3, mis on selle sisemise pere arhetüüpide imeline siis koosloome number. Ja see ongi, kui sa kaasad sellel aastal kõik oma sisemise pere arhetüübi liikmed, nii lapse, naise kui mehe, siis saab olema lust ja lillepidu, täiesti võibolla isegi suuke veepidu siin, kuna vett on nii palju siis kahekordselt siin ka, siis mõtelgagi, kuidas ma saan sellel aastal oma ellu tuua rohkem voolamist, kuidas ma saan avastada veeelementi oma elus. Ja näiteks eriti, kui sul on näiteks veehirm, siis kindlasti võta ka minuga ühendust, et kui juhtub, et ma Eestisse tulen suvel ja kui on siis natukene normaalsemad tingimused juba, et saab juba inimesena liikuda ja ka basseinides siis mitte vaktsineeritud inimesena toimetada, siis on võimalus, et me saame ka teha siis veehirmust vabastamise koolituse. Ja see on hästi oluline. Kui sul on veehirm, siis sa hoiad oma elus tagasi üle 70-80% oma energiatest ja veehirmust on tõesti, see on üks väga väärt investeering, et võtta see ette ja sellega tegeleda ja sellest täielikult lahti saada. Minul on olnud õnne tegeleda 11 aastat veehirmu siis teemaga läbi enda veehirmu siis vabastamisega, et mul oli küll sügavuse hirm, aga sain ka sellest lahti ja aidata toetada siis teisi inimesi, et nad saaks siis sellest hirmust lahti ja kuidas ja mis moodi siis elu muutunud on, see on nagu ikka meeletu. Nii et see on ka siuke hea fookuspunkt. Ja nüüd siis kui sünninumber kokku tuli 7, see on nüüd siis see küpsmeesenergia ja siin on täiesti pilt tuleb selline, et see küpsmeesenergia, ta kannab seda naist, seda selle aasta energiat nagu kätel. Ja sealt kokku tuleb on ju 13, mis on siis ebaküpsmehelikus veel, aga samast on ikkagi mehelikus, et seisab omal jalgadel ja 3 siis see koostöö sisemise perega, sealt kokku tuleb 4, ongi loomingulisus ja loomine ja äärinumber. Ja nüüd ongi, kui sa siis ka teed koostööd selle küpsemehelikusega ja mis ma siin mõtlen selle küpsemehelikusega. Küpsmehelikus on selline, et ta ei rapsi. Ta tõesti, nii nagu ka küpsnaiselikus, ta tõesti, ta toimetab, aga ta toimetab täie sellise teadlikusega. Ja kui siin veel numbritest rääkida, siis 8 on küpsnaiselikus, see on täiesti selline kuninganna energia. Ja kui 18 pidi keeratavata, siis ta ongi nagu see lõpatuse märk samamoodi. Ja nüüd ongi, kui sa lased siis sellel küpsel mehelikusel juhtida sind, toetada sind, siis asjad hakkavad liikuma paremuse poole ja hästi palju siis erinevaid asju võib sealt nagu põnevalt siis välja tulla. Ja saab sulle siis luua ka neid uusi projekte. Ja 4 on hästi suur loomingu energia ka ja siin on ka võibolla hea küsidagi sellist küsimust, et okei, kus ma sellel aastal tegelikult siis hoian oma loomingut tagasi või kus ma ka näiteks ei usu, et minu looming saab mind teenida. Et näiteks minul ka endal, mul on 4-5 erineva raamatu siis käsikirja sahtlis ikkagi ja need saaks ju tegelikult mitte ainult mind teenida, vaid tõesti terveid nagu siis miljoneid inimesi teenida, et mis see on siis minu sees, mis tagasi hoiab, on ju, et sellega tuleb tegeleda. Et siis lasta selle loomingul siin teenida ja sulle ka luksuslikku ja võimast nagu elu pakkuda. Nii 8 ma siis käisin juba alguses läbi, mis veel võibolla siis siia kokkuvõtad ongi siis 8+6, et on siis, siin ongi nagu siis 2 naiseliku numbrit on koos ja samas on siis 8 on nagu õhuelement. Ja kui me räägimegi siis õhuelementist ja veeelementist, et ongi natuke suuksed mullid nagu vees. Ja mullid vees võivad tekitada hästi palju suukest mängulisust, et kui ma sageli Hawaii delfiinidega ujusin, siis delfiinid ju tegid kogu aeg, mängisid igasugused mullid ja asjad lasid õhku. Ja ma mäletan ühte korda, kui ma olin siis vees ja see üks delfiin lasi hästi suuksed pisikesed mullid, ja kui päike siis nendest mullidest nagu läbi läks, siis need tundusid nagu teemandid seal vees, kuidas nad nagu sädelesid, et kuidagi see, kuidas see päikese kiirgus seal nagu siis murdus.
Ja nüüd ongi, et kuidas see küps naiselikus ja siis samas ka see lapselik mängulisus, mis siis selle õhuelementiga ka siin vees nagu toimub, kuidas need koos saavad siis luua, et see neli on ka siin sees, on ju 14, seda põnevat transformatsiooni. Ta kindlasti kõigutab päris kõvasti seda siis veeelementise transformatsioon ja samas ka kütab seda, et jällegi viis on ju tuleelement siin olemas. Nii et selle koha pealt ka ja kuna kaheks on õhuelement, siis ta võib anda nii-öelda, kui ütleme, et on lõke, siis ta võib sellele lõkkel anda juurde lisa siis energiat ja samas siis vesi ka ülesse soojendada. Ehk siis siin on ka koht, kus võibolla mõteldagi, et okei, kas mis minu elus vajab üles soojendamist, kus ma olen natukene selline külmunud jääkuninganna, et selline hea küsimus või jääkuningas on ju. Ja nüüd lõpetuseks siis 9, kui siis tuli sinu põhinumber kokku 9, 9 ja 6 kokku on siis 15, mis on siis kokku 6, on ju. Et siin on jällegi kaks topelt 6, on ju. Ja 9, nagu ma juba siis rääkisin, on siis sinu enda isikliku elülesande aktiveerumine. Ja siin on ta siis kõrval, tuleelement on kõrval veeelementil, jällegi siis kütab hästi palju siis seda vett ülesse, siin ka kui siis on seda jäätunud vett, siis hakkab voolama ja sulama. Ja samas on siis see 1 ja 5 kombinatsioon, jällegi 5 on ka siis tuleelement on ju, et siis on ka hästi nagu huvitav vaadata, et kuidas need kaks tuleelementi saavad siis seda vett toetada ja samas ikkagi siis üks meesenergiana siin nagu ka maandust natukene siia vahele, kuigi ei ole veel väga küps on ju ja siis kokku ikkagi kõik siis jällegi 6 on ju. Et siis ongi ikkagi see voolamine, tühiruum, sisemine naiselikus, emotsioonid, intuitsiooni kuulamine, kõik sukesed asjad siis ka kokku. Nii, ja nagu te nägite, tuleb päris põnev aasta, pole vahet, mis su number on. Alati on hästi hea meeles pidada seda, kõik, mis juhtub, on jumalik. Ja see, mis moodi ta juhtub ja kuidas ta juhtub, on väga sõltuv sellest, mis sõnasid sa endaga räägid, mis mõtteid sa mõtteid ja mis uskumustega sa ringi kõnnid. Ja ma ütleksin siin sellise lõpu laheda siis mõtte. On olemas selline lause inglise keeles, wouldn't it be nice if? Ja ma teen nüüd väikese korreksiooni, sest ma olen seda nii paljudelt suurtelt koolitajatelt kuulnud ja ma mitu korda olen isegi kommenteerinud seda nende kõnedel, aga nad ei ole kunagi siis reageerinud sellele. Loomulikult suured kurud, et see asi on natukene nagu keerulisem siis anda neile märku. Aga nüüd kõigepealt on siin natuke kaks asja on selle asjaga nagu nadi. Et kui me küsime selliselt eitavas vormis, siis see tekitab loomisenergiatele ka universumile segadust. Wouldn't it be nice if? Siis inglise keeles sõna if on see, et ma ikkagi ei usu, et see juhtub, aga ma igaks juuks siis ikkagi küsin, et võib juhtuda. Inglise keeles siis, kui esmaselt sa hakkad ümber tegema, on wouldn't it be nice when? Et siis millal? Et see tähendab siis seda, et ma olen kindel, et see toimub. Ja siis ma teen omad need järgmised sammud, vaatan, mis võimalused on. Ja nüüd me teeme selle täiesti võibolla siis uue aja stiilis ümber. It would be nice when. Et oleks tore siis millal nii-öelda. Ja nüüd ongi mõtelda sellisel kujul ka järgmise aasta peale, mis oleks siis hästi mõnus, mis võiks juhtuda sellel aastal ja kuidas sa seda näed siis just, et millal see toimub ja kuidas see toimub ja ära sega universumit ära negatiivsete siis mõtete või küsimustega. Küsi otse ja mida rohkem sa küsid, seda paremini saab siis universum toetada sind, sest kui sa viskad ülesse küsimuse, on universumi ülesandeks leida vastus, leida lahendused. Ja selle aasta alguses annagi siis välja taotlus küsimus, nii et sa saad hakata siis vastu võtma sõnumeid, märke ja vastuseid või lahendusi sinu taotlus küsimusele. Ja kui sa soovid, võid selle podcasti episoodi alla siis panna kirja, mis on siis täpselt need sinu siis erinevad taotlus küsimused
ja saan siis ka need üle vaadata ja võib-olla isegi tagasi peegeldada. Nii et väga-väga põnev. Kui see episood pakkus sulle huvi ja sa tunned, et oleks väga-väga põnev selle asjaga rohkem edasi tegeleda, siis koheselt saad osta endale siis uue numeroloogia siis online programmi. Saad selle ise läbi teha, aga kui sa soovid siis ikkagi ka võib-olla minu kui coachiga ka väikest siis lisaseanssi, siis ka see võimalus on. Programmi linki ma panen siia kohe alla, saad selle kohe soetada, see on nüüd ka meil olemas eestikeelses e-poes, saad osta kohe pangalinkiga väga kergelt ja lihtsalt. Ja kui sul on siis soovi minuga tellida näiteks selle aasta põhjalikum siis oma uue numeroloogia seanss, saad seda ka teha ja selleks on siis sul vaja kirjutada mulle e-mail, täpselt siis minu nimi kristarralaksmi@gmail.com ja panen selle ka siia siis selle podcasti alla märkmetesse, et saad sealt siis leida selle ja saad kirjutada ja kuni siis 1. märtsini on mul siis pakkumine teha sulle see imeline siis numeroloogia seanss 100 euroga ja sinna ma saan siis panna sisse sinu selle põhinumbri selgema selgituse, saan teha sinu nimega numeroloogia ja siis ka näiteks selle aasta siis selgituse. Ja kui sul on ka täpsemaid küsimusi selle aasta kohta, sa saad panna mulle 3 küsimust ja siis ma saan vaadata, kuidas ta läbi nende numbrite nagu avaldub. Ja numbritega on väga-väga põnev toimetada, numbrid räägivad meile väga palju. Kui me need hakkame tähele panema, siis saab neist ka muutuda, nad saavad meie nii-öelda parimateks siis sõpradeks muutuda ja samuti ka teejuhtideks ja teenäitajateks. Nii et väga imelist voolavat 2022 aastat teile kõigile ja loodame, et kohtume varsti imelist toimetamist ja nagu ikka, pane like ja jaga ja kommenteeri. Kuni järgmise korrani, aloha!